Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada pendengar-pendengar sekalian, sebenarnya tuan-tuan, puan-puan, pada hari ini bersama-sama dengan Ramlita Channel dalam satu projek yang berbentuk pokok-pokok ataupun pohon-pohon bunga yang telah dibuatkan berbentuk bonsai. Ramlita Channel pada hari ini bersama-sama dengan pemilik pokok, yang mana pemilik ini adalah berminat dalam menjalankan aktiviti pokok-pokok yang ditanam di dalam pot yang berbentuk bonsai. Walau bagaimanapun pohon-pohon yang banyak itu, Ramlita Channel telah memilih satu pohon bunga yang mana untuk diolah ataupun trim pokoknya, diolah untuk menjadikan cantik, yang mana sekian lama telah tertinggal dengan keunikan atau kecantikannya. Jadi pada hari ini Ramlita Channel akan mempamerkan sebatang pohon yang mana sebanyak-banyak pohon yang ada pada hari ini berminat untuk mengolah pohon melati ataupun santalea. Ada bilangan peminat menamakan pohon ini adalah pohon melati dan pohon santalea. Ini adalah pohon limau kingkit kalau di Indonesia, tapi di sini di Malaysia limau kaya. Ini adalah pohon melati yang dimaksudkan untuk diolah, untuk mempercantikkan dia dan untuk membuang 1/3 daripada akar yang telah lama tidak ditukar, supaya ia akan nampak lebih cergas, lebih cantik dan lebih indah apabila pertumbuhannya nanti begitu baik. Sebenarnya pohon ini mestilah dibuangkan tanahnya untuk mendapatkan akar-akar yang baru dan akan menumbuhkan daun-daun yang cantik lagi hijau. InsyaAllah dalam masa terdekat nanti akan dipamerkan setelah pohonnya betul-betul berjaya untuk diubahkan. Jadi pada hari ini pohon melati ini sebenarnya hidup bersama dengan yang ditempelkan dengan batu yang mana batunya melekat dengan pohon melati dan telah pun diangkat keluar daripada pasu atau daripada pot, yang mana pada hari ini tanahnya telah dipenuhi oleh tanah melati. Ini bunga melati. Tanahnya yang di bahagian bawah itu telah penuh dengan akar, jadi tanahnya dah tak ada, jadi kita terpaksa buangkan akarnya dan menggantikan dengan tanah yang berbaja untuk dia akan hidup lebih subur lagi. Akar yang dipotong itu jangan dibuang, boleh disimpan di satu tempat yang mana ia juga akan mengeluarkan satu tumbuhan, dia akan tumbuh dahan-dahannya menjadi dahan-dahan melati yang banyak. Itu bolehlah jadikan benih untuk masa akan datang. Jadi walau bagaimanapun jangan kita risau apabila akarnya kita potong 1/3 daripada yang ada. Jadi dia tidak akan merosakkan pohon ini, malahan dia akan membantu pohon ini akan tumbuh dengan segarnya. Untuk makluman juga tadi seperti mana yang bagi tahu, pohon ini adalah melekat dengan batu. Batu ini adalah batu yang gunung, yang mana keunikan dia, batu ini tumbuh melekat seolah-olah memeluk batu gunung yang ada itu. Jadi kita buangkan sebelah bawah dan kelilingnya kita akan buangkan dengan menggunakan gergaji ataupun mana yang sesuai ataupun gunting dan sebagainya. Jadi kita akan trim, buangkan akar-akarnya seperti yang dilakukan sekarang ni. Jangan risau dan jangan takut, ianya tidak akan rosak Jadi kita buat elok-elok, insya-Allah cakar, kita gunakan pencakar untuk membuang tanah-tanah yang sudah tidak berbaja lagi. Jadi di samping itu kita juga memilih akar-akar yang mana boleh membantu pertumbuhannya dengan lebih baik lagi. Pohon melati ataupun santalea ini sebenarnya begitu mudah untuk tumbuh, tidak banyak kerana, mudah ditumbuh dan bunganya adalah bunga yang begitu wangi.
Jadi bunga yang wangi ini kalau ditanam pokok ni, pohon melati ini di keliling rumah atau di sudut-sudut rumah, maka pada malam hari kita akan merasakan haruman melati ini begitu baik. Jadi kalau sekiranya kita memerlukan untuk dia berbunga, pada hari ini kita potong dahan-dahannya dan kita baja, dan dalam tempoh 1 bulan dia akan penuh bunganya. Sebab tu kalau kita lihat pada rumah-rumah orang-orang yang membela bunga melati ini, kita boleh lihat pada hari-hari perayaan dan sebagainya, bunganya akan penuh. Sebab 1 bulan sebelum hari perayaan mereka akan trim pohon ni untuk menggantikan dahan-dahan baru. Jadi dia akan keluar. Jadi sekarang ni upacaranya sekarang ni kita memotong akar dan memotong lumut-lumut yang mengganggu. Sebelah pohon itu adalah batu yang saya cakap tadi. Batu ini adalah batu gunung yang mana keadaannya adalah sesuai untuk ditampilkan ataupun untuk dilekatkan dengan batu. Jadi pohon ini telah lama tumbuh. Kita dah pelihara lebih kurang dalam 18 tahun dan pada hari ini baru nak disalin tanah, sepatutnya awal-awal lagi. Jadi sekarang ni kita pasang tadi, kita dah sesuai dengan kedudukan pohonnya. Jadi kita taruhkan lapisan jaring di bawah supaya tanah tidak keluar. Tanah kita gunakan ini adalah antara baja, pasir dan kotoran haiwan. Jadi kalau biasa kita gunakan ini, kita taruhkan sebanyak 1/3 yang berkurangan tadi. Jadi kita letakkan pohon nanti di atas tanah yang kita taruh. Jadi di sini kalau kita lihat pohon kita kena adjust dulu pohon ini supaya tidak sengit dan keadaannya begitu sesuai. Kita boleh melihatnya daripada keliling sudut, di mana-mana dia akan cantik. Ada pohon yang cantik tetapi kita melihat daripada sebelah, bila kita pusingkan dia tidak akan cantik. Itu nilainya mungkin kurang sedikit. Jadi kita perlukan pohon ni semacam mana kita pusing pun dia akan cantik. Setelah kita pastikan tanah tadi penuh, kita taruh, kita jorok-jorok sedikit supaya dia masuk ke dalam. Dan di sini juga nanti kita nak memastikan supaya jangan ada rongga di dalam yang tidak ada tanah. Nanti yang semut akan duduk bersarang dalam tanah. Jadi kita gunakan air, tembakkan air untuk memastikan tanah tadi memenuhi dalam ruangan tapak tanahnya dan tidak ada kosong yang mana boleh dimasuki oleh semut. Jadi pertumbuhannya nanti agak terganggu kalau ada semut. Jadi kita dah masukkan, tuangkan air, padatkan, dan yang mana bahagian yang kurang nanti kita akan tambah tanah. Tambahkan tanah, jangan risau, kita tambahkan seperti yang diperlukan. Okey, kita tengok di sini. Sudah dimasukkan. Okey. Jadi sampai sekelilingnya kita masukkan dan kita nanti akan jolok-jolokkan tanah itu supaya dia padat dan kita akan siramkan air. Jadi seperti yang dikatakan tadi, dia memerlukan tanah yang cukupnya yang baru, dan kita akan tanah ini sebenarnya sudah ada baja, sudah berbaja. Jadi pohon ini tadi telah pun dimasukkan semula ke dalam pasu setelah dibuang 1/3 daripada tanah yang telah lama kita tidak buang. Bukan tanah, sebenarnya ada tinggal akar. Jadi pohon ini sekarang kita akan trim sedikit untuk memastikan tadi kita banyak buang akar. Dan bila kita buang akar dia, pertumbuhannya agak terbantut. Jadi kita buangkan tanah, jadi kita buangkan juga daun-daunnya supaya akar yang ada boleh menampung, membagi makan pada daun-daun yang ada. Begini juga daun ini akan tumbuh dengan cantik nanti. Dan kalau dikirakan pohon ini telah lari daripada bentuk asal kecantikannya yang mana kurang dijaga. Tapi insya-Allah selepas kita buat trimming ataupun pruning pada daun-daun yang ada ini ikut bentuk yang kita rasa sesuai masing-masing punya kehendak, kita akan tengok dia akan bahagian muka atasnya kita akan ratakan dan bahagian luarnya kita pun akan kelilingkan. Dan satu lagi apa yang nak beritahu, pohon ini
Kalau sekiranya bonsai yang kita buat ni sikit lebih kurang untuk peringkat awal, bahagian dahan yang bawah mestilah terlalu keluar. Jadi apabila dia naik dekat atas, dia akan masuk ke dalam sikit, masuk naik atas lagi kecil, masuk atas lagi, dia akan lagi nipis kecil. Jadi dia akan berbentuk kun, yang mana pohon ini akan melebar di bawah, kuncup di atas. Kalau kita lihat kan mana-mana pohon-pohonan tumbuh, begitulah nasibnya. Jadi untuk bahagian pucuk di atas sekali, keadaannya mestilah sama setentang dengan pohon pangkalnya atau banih atau diaman di pangkalnya tadi, mestilah sama rata. Melainkan pokok-pokok yang ditanam secara cascading, kalau dipanggil cascading atau melentuk ke bawah ataupun terjulur ke bawah, itu lain. Kalau pokok yang setakat macam biasa macam ni, keadaan atasnya naklah straight, sama dengan bawah. Dia akan bertentangan bawah. Di mana bawah dekat atas, di atas adalah pucuan. Sekian.